Three, two, one. Sul on paljon rohkem vabadust animatsiooniga, mis on see, mis nagu lummab mind. Sul ei ole nagu reegleid olemas, et sa saad teha ükskõik mida tahad, ükskõik millega ja millal. Mul oli mingi mõte, et animaatorid peavad väga-väga hästi joonistama. Et noh, kui sa vaatad mingi Disney või midagi, siis sa näed, et seal on kogu aeg mingi anatoomia on paigas ja nagu kõik nagu need varjud ja kõik see on nagu väga täpne ja paigas. Ma mõtlesin, et ma ei ole nagu nii hea, et kas ma ikka saan animatsiooni teha, aga siin EKAs see ei ole üldse nagu mingi küsimus. Bakalaureuseõppe jooksul me puutume kokku peamise kolme nagu animatsioonitehnikaga, ehk siis esimesel aastal on joonisfilm ja siis teisel aastal me võtame üle nukufilmi ja 3D-filmi nagu mikrofilmi teemadena. Mulle isiklikult meeldib kõige rohkem segada tehnikaid, et mulle meeldib nagu 3D-d ja 2D-d kokku panna, et see on minu arust annab kõige huvitavamaid tulemusi või üldse nagu segada tehnikaid on kõige toredam. Me satume ka festivalidele suht tihti nüüd ja seal ma ka leian, et räägid kellegagi ja siis ütled, et sa oled Eestis pärit ja siis nad on nagu, oh wow, seal on ju need animaatorid ja siis ma olen nagu, jah, tegelikult annab mulle mingit tundi. Õppejõudude puhul on tegelikult on hästi lahe see, et nad on kõik aktiivselt enda erialal tegelevad. Et ei ole mingi suvaline vend toodud siia, kes nagu õpetab mingi tutoriali kuskilt läbi vaatanud, vaid kõik on nagu, nad teevadki ise nagu passioniga teevad seda, mis nad õpetavad ja seda on näha selles, kuidas nad õpetavad. Tega on väga hubane koht, vähemalt füüsiliselt. Ma alati kartsin nagu väiksel, et kui ma kusagil ülikooli saatun, et siis see tuleb kindlasti mingi sõike haigla palati stiilis, hästi puhas keskkond, aga EKA hoone on sõike mõnuse sisse elatud. Sul ei ole kunagi sellist momenti, et ma pean jälle kooli minema, nii ka kool on täpsamasugune. Sa tuled kogu kooli, siis nagu, siin on midagi uut, seal on midagi uut. See on nagu, kogu aeg lihtsalt toimub midagi, midagi lahedat. Võib-olla ma saan soovitada seda, et kõigigi kardab sellest sisseastumist eksamit teha, siis võib-olla äkki leida inimesi, kes on juba siin osakonnas kas olnud või on praegu, noh, eks siis kes õpib. Ja nende käest lihtsalt paar asju nagu küsida, mis huvitavad. Näiteks mulle see andis rohkem nagu kindlustunned, et mina ikka nagu saan ka hakkama. Ma teadsin kohe, et ma tahan tulla animatsiooni õppima, sest see lihtsalt tundub nii õige valik minu jaoks. Ja kui ma proovisin paar aastat tagasi, siis ma ei saanud. Esimene aasta ma ei saanud isegi vestluselt, ei saanud edasi. Ja see oli suht kurb mulle ja ma olin väga segaduses mingi aeg. Aga siis ma otsustasin nagu enda kallal töötada ja enda portfoolio keskenduda rohkem sellele, mis ma arvan, et mina tahan teha. Mitte see, mis ma arvan, et teised inimesed tahavad näha minult. Ja sellest tulenevalt ma sain see aasta sisse, nii et juvist töötas. Et ma soovitaks ka uutel sisseastujatel keskenduda rohkem sellele, mis nad tahaksid ise teha, kui sellele, mis nad arvavad, et neilt tahetakse.